Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab rov qab los ntsib nej dua nyob rau hnub no thiab. Kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg ib zaj xwm txheej lom zem thiab zoo zoo mloog coj los rau peb tau mloog. Zaj no mas kuv yuav los mus tham txog Foom lub neej kub hnyiab vim txoj kev ruam. Mas peb ua neej nyob tsis hais lub neej qub qab tam sim no los ib yam nkaus na. Thaum lub neej tseem txom nyem ces kuj sib hlub puv npo li teb li chaw. Tab sis thaum koj muaj ces zoo li koj tsis tshua nco hlub tus hauv tsev, koj mus rau sab nraud pheej yuav mus noj tus sab nraud lawm, yuav tsis nco cov niam tub nyob rau tom qab, tsis nco txoj kev hlub uas yav tag lawm. Es zaj me no kuv yuav los mus tham txog Foom lub me neej kub hnyiab, lub me neej xyob txhiaj, yog ib lub neej txaus tu siab zoo mloog kawg. Es cia kuv muab zaj no coj los mus pib xws li no. Yog nram ntej ntawd txawm muaj ib tug tub hluas hu ua Foom. Foom niam mas thaum lub npe hluas mas hu ua Ntxheb, tab sis mas Foom lawv cov neej tsa cov dab laug muab hu ua phauj Ntxheb. Foom txiv mas hu ua Ntsuab Yias. Foom lawv yog ib lub zog nyob rau yav toj siab tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo. Tsis tag li ntawd los Foom lawv lub neej yeej txom txom nyem na. Ho Foom lawv cov dab laug mas yog ib co qub tub rog, yog ib co neeg nyob ze rau hauv nroog ze tsev kawm ntaub kawm ntawv. Ces thaum Foom loj hlob muaj hnub nyoog li xya yim cuaj xyoo 10 xyoo ntawd, ces Foom niam thiab Foom txiv nkawd thiaj li tau xa Foom mus nrog tus dab laug Tsav Ntxawg nyob, nyob rau hauv nroog. Dab laug Tsav Ntxawg mas yav nram ntej nram ntxov dab laug Tsav Ntxawg yog ib tug tub rog thiab. Tab sis mas thaum lub teb chaws tawg los ze rau xyoo 1970 tawm 80 ntawd lawm, tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli noj thiab thaum ntawd los lawv cuab cuab meej raws tej kev no ces lawv tus dab laug Tsav Ntxawg no txawm cia li ua ib siab tawm tub rog, cia li tsis mus ua tub rog lawm. Tab sis mas nws yeej tseem tshuav nws tej qub phooj qub ywg uas ua tub rog na. Ces nws thiaj li tau mus nrog tus dab laug Tsav Ntxawg no nyob, ces dab laug mas yeej muaj tub muaj ntxhais loj hlob nto nkauj tiav nraug ib yam li tus tub Foom no lawm. Ces Foom thiaj li mus nrog nyob kawm ntawv os. Ces Foom txawm kawm kawm ntawv ntawd ces Foom lawv tus dab laug yau tus dab laug Tsav Ntxawg no mas hu dab laug Pov Lis. Dab laug Pov Lis no muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maim no, Maim thiab Foom nkawd mas yog ib pha ib phaum neeg kiag ntawd na. Ces Foom txawm mus nrog cov dab laug nyob nyob ces lawv txawm nyob nyob ces txawm cia li sib sib swm lauj, ces ua rau tom qab no Maim thiab Foom ntawd nto nkauj nto nraug los ces Foom txawm pheej tham tham Maim, pheej tham tham los tej niam tej txiv tias yuav txum phaj txum tis lawm thiab ces kav liam, thiaj li cia Foom thiab Maim nkawd pheej sib tham sib tham os. Nyob li ntawm Maim los sis Pov Lis lawv lub neej mas yeej ib nyuag txom nyem zog tus dab laug Tsav Ntxawg no na. Yeej tias txom nyem ib yam tus phauj Ntxheb los sis yawg laus Ntsuab Yias lawv tsuas tias muaj noj muaj haus xwb yeej tsis muaj nyiaj txiag siv ntau. Ces Maim thiab Foom nkawd txawm ua ua nkauj ua nraug los rau tom qab no ces Foom txawm nug tus dab laug Tsav Ntxawg tias, Dab laug, es yog kuv yuav Maim no nej puas pub? Niag dab laug txawm tias, Ab, nyob ntawm nej cov hluas xwb los mas, yeej txum phaj txum tis os, tab sis mas koj los muam tsawg tsawg, yog hais tias ho tsis yuav los kav liam, cia ua nkauj muam nraug nus na, sib yuav ib tsam tsis txawj sib hlub ces puas nej tej hluas yuav kis txog rau peb tej laus tib si. Yog hais tias tsis nyiam ces txhob sib thab txhob sib tham, nyob ua nkauj muam nraug nus xwb. Dab laug Tsav Ntxawg txawm hais li ntawd rau Foom. Ces Foom txawm kawm kawm ntawv tag hoob tsib xwb, tab sis mas thaum ntawd ces Foom nto nto hluas nraug lawm. Foom los tsev ces thiaj li los hais rau Foom niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, kuv nyiam dab laug Pov Lis tus ntxhais Maim kawg, tab sis kuv mus nyob nyob no kuv twb taij dab laug Tsav Ntxawg, dab laug Tsav Ntxawg tias nim no koj txhob yuav, yuav los ib tsam wb tsis txawj sib hlub ces yuav puas neej puas tsav no, tab sis mas kuv nyiam Maim kawg as, yuav ua cas ne? Leej niam tias, Ab, me tub, thiab dab laug ntxhais xwb ces yog nyiam ces yuav xwb los mas, koj mus nyob nyob ntawd sib nyiam tham ua nkauj ua nraug ntev lawm, yog Maim yuav los kav tsij yuav, dab laug cov ntxhais xwb ces yuav los tau. Hais li ntawd rau Foom. Ces Foom tias yog li ntawd ces cia Foom rov qab mus ntsib Maim seb Maim puas kam yuav tiag. Ces Foom rov qab tuaj tham Maim ces Maim tias nyob ntawm Foom xwb, yog Foom yuav los Maim yeej kam yuav Foom thiab no na. Ces Foom los tsev thiaj li los hais Foom niam Foom txiv hais kwv hais tij. Ces lawv thiaj li tau coj neeg nrog Foom mus, lawv thiaj li mus muab yuav Maim los lauj. Ces mus teem tshoob teem kos ces muab hais los ces Foom lawv tsev neeg yeej txom nyem thiab, ho yog dab laug thiab muam thiab xwb no ces tus dab laug Tsav Ntxawg txawm hais rau Pov Lis tias, Kwv na, yus tus ntxhais ho yuav tub Foom yog yus tus muam tus tub kiag, Luag tej nraum toj nraum pes luag yuav sau nqi mis nqi hno nqi taub hau los kav liam, tab sis mas yog yus tus muam kiag ntawm taw yuav sau los cuag yus sau yus pob yus thooj xwb. Yeej paub tias ntshe muam nkawd los yeej yuav tsis muaj thiab. Es koj ua tib zoo hais rau niam ntxawm seb neb puas sau, tsis sau los kav liam puam chawj. Hais li ntawd ces ob niam txiv mus sib sab laj. Txheej thaum ntawd mas ntshe lawv sau li plaub tsib choj nyiaj nqi taub hau ntawd na. Ces tus leej niam los yog tus niam ntxawm no tsis kam, pes tsawg los yuav sau. Ces tus dab laug Tsav Ntxawg txawm noj niag qees tias yog npaum cas los yuav sau ces nim no kom lawv tuaj tus npua thiab muab ob choj rau neb xwb. Yog neb muaj npua ces kom lawv nqa peb choj tuaj, ho neb tsis muaj ces kom lawv nrhiav lawv npua ces muab ob choj them xwb na, muab ntau los phauj nkawd los tsis yog Yij Ntsuab Yias nkawd yeej txom txom nyem thiab. Yuav nkawd tub ua yus vauv los cuag li yus tub thiab, ces yeej tseem yog ib tse neeg. Tus kwv Pov Lis nkawd tias ua li ntawd mas tiag, koj ho hais li ntawd los ua li ntawd los tau no na. Ces lawv tuaj ua tshoob ua kos ces niam tais yawm txiv los sis Pov Lis nkawd thiaj li tau sau ob choj nyiaj xwb. Ces nkawd txawm mus nyob tau ib nyuag ntu ces muaj me nyuam me ntsis ces ob tsam no ces dab laug Tsav Ntxawg txawm hais rau Fooj thiab Fooj, nej nyob rau pem toj siab xwb, nyob pem toj siab xwb ces yuav nrog cov laus khwv lub neej ua liaj ua teb li no ces nyuaj nyuaj. Es yog hais tias koj xav li peb cov ua niam ua txiv dab laug xav thiab no ces coj tus ntxhais tuaj, nim no tus ntxhais tuaj muag zaub muag tej niag khaub noom qhov me ntsis do dig raws kev. Ho koj tuaj koj twb kawm ntawv tag hoob tsib lawm ces yog koj ho nyiam ua tub rog thiab ces kuv hais kuv tej phooj ywg tso muab koj xa mus ua thab ham no na. Ces Foom thiaj hais Foom niam Foom txiv ces Foom niam tias, yog dab laug lawv ho pab rub tes li ntawd los mus los tsis ua cas los mas me tub no. Ces nim no Foom nkawd thiaj li tau tuaj raws neej tsa ces tuaj ua nyuag lub tsev nyob kiag rau ntawm niam tais yawm txiv nim no tsev lub vim xees kiag ua ke rau hauv na. Ces tsuas yog hais tias nyob txawv tsev xwb, muaj noj muaj haus los sis noj tshais noj hmo ces yeej nrog niam tais yawm txiv Pov Lis nkawd noj ntau thiab, nws pheej mus noj ntawm dab laug Tsav Ntxawg nkawd. Mas yeej txheeb txheeb li no no ces tus dab laug Pov Lis uas yog nws poj niam txiv no mas hu niam tais yawm txiv, tab sis mas dab laug Tsav Ntxawg mas Foom tseem hu dab laug li qub no. Ces tuaj nyob nyob ces nkawd los mus yug tus me nyuam ntawd tag xwb ces tus dab laug Tsav Ntxawg thiaj li tau muab tus tub Foom no xa mus ua tub rog. Ces mus kawm muaj tsib rau nyuag lub hli tag ces thiaj li mus tau tom tshav rog lawm. Ces mus tau ib xyoos na, mus ib xyoos uas yog qhov mus ua hauj lwm rau tom tshav rog ces dab laug Tsav Ntxawg no nws ho muaj cov niag dab laug yeej yog tib co tub rog rau hauv thiab lawv cov phooj ywg tseem coob ces nws kuj xav tias mus rau tom hav zoov li no los nyuaj nyuaj txom txom nyem yus tus tub los tus vauv no thiab ces kav liam tso hais rau lawv kom los nyob ze khaib xwb lauj no ces thiaj li kom Foom los nyob ze khaib. Thaum twg muaj hauj lwm txib ces mam li ho mus no. Mas muab hais rov hais rais tom ntej tom qab lawm na, ces thaum tus ntxhais tus vauv no los raws niam tais yawm txiv los raws dab laug lawm, ces nkawd niam nkawd txiv uas Ntsuab Yias nkawd yeej txom nyem thiab ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi rau tus tub tus nyab no los mus ua lub neej li. Es thaum nkawd los mus ua tau vaj tau tsev rau ntawm niam tais yawm txiv ces tus dab laug Tsav Ntxawg no nkawd mas yeej muaj tsawv thiab ne, ces txawm muab nyuj muab nees muab niam qaib niam npua, lauj kaub tais diav pam vov lev pua coj los rau Foom nkawd na. Yog tias koj tuaj nrog kuv nyob nyob kawm kawm txawj, kuv xa koj mus li no los sis los nrog kuv nyob li no ces koj niam koj txiv nkawd yeej txom txom nyem tsis muaj dab tsi ces kuv muab li no rau neb ob tug ua me nyuam na, neb kav tsij saib ua neb teej neb tug mus li. Ho niam tais yawm txiv uas yog Pov Lis nkawd los nkawd muaj li cas nkawd yeej muab rau ntxhais rau vauv ua nkawd ntiag tug thiab no ces muab hais los ces chaw tiag taw ntawm Foom nkawd lub me neej ces yeej los ntau ntawm tus dab laug Tsav Ntxawg no los no mas. Dhau li no ces tus poj niam nyob rau hauv tsev ho Foom pheej niaj hnub mus ua hauj lwm lawm lauj, ces kav liaj kev teb tej ces nrog niam tais yawm txiv ua, ces mov noj ces yeej noj ua ke xwb, tsuas yog tias nyias nyob nyias tsev. Tej thaum me nyuam muaj mob muaj nkeeg ces niam tais yawm txiv yeej nrog saib nrog xyuas nrog tu. Dab laug Tsav Ntxawg los sis hlob Tsav Ntxawg nkawd los kuj nyob ze thiab, ces sawv daws yeej sib hlub no los mas. Ho Foom ces yeej mus tas zog rau tom tshav rog lawm. Ua tom qab los yog lub xyoo thib ob ntawd ces Foom txawm los mus ntaus phooj ywg nrog rau ib tug kwv tij uas yog nkawd tau ua hauj lwm ua ke ces zoo li nkawd ho sib nkag siab ces sib swm sib ncawg sib hlub heev lauj. Txawm Foom los txog tsev tau dab tsi los yeej coj mus rau nws tus npawg Riam no, tus npawg Riam mus vaj mus tsev tau dab tsi los yeej coj tuaj rau npawg Foom nkawd ob leeg noj. Tus npawg Riam no los nws yeej muaj nws poj niam, ho Foom los nws muaj nws poj niam lawm thiab no na. Ob tug mus nyob ua ke rau khaib, tej zaum lawv muab xa rau tom hav zoov hav tsuag los ob tug ho cuag li muaj hmoo thiab pheej tau mus ua ke ntau xwb. Ob tug yeej sib hlub, muaj ntau zaug ces tus npawg Riam yeej coj tus npawg Foom no mus saib vaj tse, saib poj niam me nyuam mam li ho los tsev. Tej zaum ces Foom kuj coj Riam los saib Foom nkawd puag nram tsev no thiab. Ces lawv txawm sib nyob sib nyob li ntawd mas muab hais los txog rau ntawm tus npawg Riam no, vaj tse ho nyob ze rau ntawm npawg Foom lawv qhov chaw ua hauj lwm. Tej zaug yog ze vas xaum vas thiv ces Foom pheej mus nrog tus npawg Riam nkawd ua liaj ua teb. Ces npawg Riam poj niam thiab Foom nkawd los yeej cia li sib sib swm lawm, cia li los nrog yus nyob nyob ua liaj ua teb noj haus tej ces txawm thwm tias yog yus cov kwv lawm thiab xwb no los mas. Ces ua cas los rau lub xyoo thib ob ntawd txog niag nruab nrab xyoo thiab xwb ces txoj hmoo tsis muaj, lawv mus ua tub rog mus kuaj lab no ces nim no txawm mus mag lawv cov niag mee, lawv cov niag uas cuab raws kev ntawd na ces mee tawg luj tem tawg tuaj ces raug tus niag npawg Riam no tuag lauj. Ces lawv muab xa coj los ua dab qhuas, xa coj los ua dab qhuas tag ces tsam no ho tsis muaj tus los mus nres tus npawg Riam no lub neej na. Tus poj niam ces muaj plaub tug me nyuam lawm. Ces tus poj niam ces pheej nyob nrog niam pog txiv yawg lawv thiab cov kwv tij ntawd, tab sis mas nkawd lub niag tsev ho tsis nyob hauv plawv zos thiab, nyob puag tim ntug zos tsawv thiab xwb, nyob me ntsis tuaj ntug rau tid. Ces mus thaum twg ntev no ces npawg Riam niag poj niam no pheej tso xov rau Foom tias kom Foom los saib lawv, es ua cas Riam tuag lawm Foom txawm cia li yuav tsis los saib lawv no. Ces ntshe niag poj niam yeej xav thab Foom los kuj tsis paub no los mas. Ces Foom txawm los ib zaug ob zaug ces ua rau tom qab no ces Foom txawm cia li los tiv rau tus npawg Riam no niag poj niam. Ces ob niag txawm cia li los nyob ua niam txiv ua nkauj ua nraug li ntawd lauj. Pheej nyob li ntawd ces nws txawm mus nyob rau tim khaib tsawg xwb ho pheej los nrog Riam niag poj niam no pw. Pheej los nyob ces cov niag tswv tsab lawv txawm hais rau tias seb Foom yuav yuav los tsis yuav, ua li no mas liab liab cov laus qhov muag li. Ces Foom tias yeej yuav yuav thiab xwb, tab sis mas kam nom kev tswv tsis tau xaus, ces nws yeej yuav yuav ua niam yau xwb na, es kom lawv ua siab loj lawv pab saib pab xyuas thaum uas Foom mus hauj lwm deb. Foom los ces thaum twg Foom mam li tuaj ua ib pluag rau lawv noj. Poj niam mas nram zos yeej muaj lawm, tab sis mas nws tuaj ua hauj lwm li no ces nws yuav yuav tus no ua niam yau tso tseg rau qhov no. Nws muab tham li no rau cov tswv tsab ces lawv yeej xav tias tej zaum Foom yeej yuav yuav thiab xwb. Ces lawv txawm cia li kav liam nkawd ua nkawd nkauj nkawd nraug li ntawd na. Ob, txij li Foom tau los mus tiv uas npawg Riam tus poj niam no lawm lauj, txawm cia li tsis nco qab los vaj los tsev lauj, tsis los nrog poj niam saib tsiaj saib txhuv li lawm ntag. Me nyuam muaj mob tso xov los lawm ntsiag twb to, ntev ntev tsheej ob peb hlis mam li los ib zaug. Los los tsis kam los nyob ntev, los nyob li ob hmo peb hmo xwb mas nws maj maj rov qab mus nws hauj lwm. Thaum ntawd ces muaj ib zaug os, ces Foom tus poj niam txawm nim no quaj quaj tias ua cas nws mus ntev ntev li no es los txog tsis tau muaj tsawg hmo xwb ho yuav rov qab. Ua li ua luag ib co ces los lawm tsheej as thiv kaum tawm hnub luag mam mus, ua cas Foom es ho yuav maj ua luaj. Quaj quaj tsis pub Foom mus ces Foom pes tsawg yuav mus. Ces Foom tus poj niam uas yog Maim no txawm tuaj mus quaj quaj rau tus hlob Tsav Ntxawg tias hlob, koj tsis hais Foom os, Foom pheej mus li no lawm tas li, yog nws mus ua hauj lwm dab tsi? Puas yog hauj lwm kam nom tsev kev tswv tiag tiag? Luag tej txawj mus los txawj los nyob, ua cas nws mus los tsheej ob peb hlis tsheej xyoo los pw ib ob nyuag hmo xwb, es tseg tag nrho lub me neej, tej me tsiaj me txhuv me tub me nyuam qaib npua rau yus tag nrho es yog ua cas ho zoo li no? Mus quaj quaj rau hlob Tsav Ntxawg ces hlob txawm hu Foom tias Foom, muab hais ntawm kuv tus ntxhais ces kuv yog hlob na, tab sis mas koj ho tsis kam muab kuv hu ua hlob los koj hu kuv dab laug los kav liam, tab sis li cas los koj yog kuv me nyuam, es koj kam nom kev tswv mus li cas rau li cas lawm qhia rau dab laug soj. Foom txawm dag li ub li no tias lawv muab xa mus hauj lwm li ub li no. Dab laug txawm tias kuv twb kom cov hlob lawv muab koj tshais los nyob rau tom khaib kom koj txhob khwv khwv txhob tau mus tom tsav rog no ne. Lawv coj kuv los nyob tau ob peb nyuag lub hli ntawd xwb ces lawv twb rov qab xa kuv mus rau ub rau no ces twb tsis tau los nyob tod li no mas dab laug. Hauj lwm ntau ntau, hauj lwm kuj kub thiab ces kuv thiaj tsis tau los. Tej zaum lawv phav ib ob nyuag hnub xwb deb deb vaj deb tsev ces tsis khuam los kuv txawm ho tsis los thiab. Ces dab laug txawm muab Foom tshob tshob tag ces Foom tias Foom mus mam li rov qab los. Li cas los nws yeej tseem tshuav poj niam me nyuam tshuav sawv daws, qhov nws lub neej ruaj khov ces muaj dab laug lawv pab thiab niam tais yawm txiv, ces muaj li cas los nws mam rov qab los no na. Foom txawm mus lawm. Ces nyob los rau tom qab no ces niag dab laug Tsav Ntxawg no txawm muaj ib tug dab laug hu ua dab laug Npis. Tej zaum mas nws muaj npe laus tab sis nws ua tub rog ntawd ces mus thaum hluas hluas, ces tus dab laug Npis no nrog lawv ua hauj lwm ntawd ces niag dab laug Tsav Ntxawg txawm tias, Dab laug, koj mus koj sim xyuas kuv niag tub Foom los yog niag vauv Foom no sob. Ua cas los nrog nej nyob cia li tsis nco qab lam meem tom vaj tom tsev no li. Thaum txom nyem tuaj nrog kuv nyob tsis muaj dab tsi mas loj kaub tais diav pam vov lev pua me tsiaj me txhu kuv muab tag nrho rau. Ua cas kuv muab xa tuaj nrog nej ua hauj lwm mus tau zoo lawm ces cia li yuav tsis nco qab peb tsis nco qab poj niam li lawm na. Mus koj pab soj ntsuam saib na. Tus dab laug Npis tias, Ua li mas, yawm yij. Tom qab no ces mam li hnov xov ces niag dab laug Npis tias, Yawm yij lauj, tham mas tham os, cuag li yuav nkawg xaiv tab sis mas koj kom kuv mus soj ntsuam no ces kuv tham rau qhov tseeb meej na. Koj tus tub lawm tus vauv Foom no na, peb muaj ib tug tub rog thab ham hu ua Riam no tuag lawm. Ces thaum tsis tau tuag mas nkawd yeej phooj ywg zoo tab sis nws tuag lawm ces Foom cia li los nrog niag Riam no poj niam nyob ua niam txiv txij nkawm. Ces ob niag cia li los nyob cuag niam txiv ces tsam no lawv nyob rau tom zos ua tag nrho lawv lub niag zos ib cheeb tsam ne peb cov niag tub rog cov niag hluas pheej mus tham tham hluas nkauj ntawd ces lawv yeej paub tas tias nim no Riam niag poj niam thiab Foom nkawd mas yog niam txiv txij nkawm lawm, tsuas qaib tsis tau los ntshav ntsej npua tsis tau los ntshav ntswg xwb. Ces Foom yeej mus nyob nrog pw rawv a, nws yeej tias tus no yog nws niam yau. Es kuv hais li no rau koj yawm yij os. Dhau li ntawd ces tus dab laug Tsav Ntxawg kuj kav liam. Nyob nyob ces Foom los, dab laug Tsav Ntxawg txawm tias, Foom, ua cas koj yuav mus ntev tag npaum li no koj tsis txawj los tsev, koj tsis nco poj niam me nyuam lawm los? Los es yuav los mus saib tej tsiaj tej txhu poj niam zog tab tab ntes tsis laib khi tsis tau, yuav los mus khi tsiaj khi txhu ho. Los nyob tau peb plaub xyoos no nej nyuj nees los vam coob tus lawm, kav tsij los tu me. Lub neej yuav ruaj khov yog yus ua tus cag ua tus tswv na. Cia poj niam nyob li no lawv ua tsuas tau plaus noj plaus haus xwb na, tej tsiaj tej txhu lawv tu tsis tau. Es dab laug, no twb hauj lwm ntau ntau thiaj tsis tau los. Yawm txiv Pov Lis txawm cem cem vauv tias, Vauv, koj es cia li yuav kuv tus ntxhais yuav tso tseg li no koj cia li mus lawm tas xyoo tas xyoo, koj puas paub hais tias me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg los yog koj niam wb xwb na? Ua tsawg thaj neeb saib thaj neeb kho me nyuam poob plig li cas los ntes wb qaib wb npua cia wb ua xwb. Koj txhob yog kuv tus muam mus xya mus yug mas kuv muab koj nrauj ntev lawm na. Seb koj puas hlub kuv tus ntxhais lawm, koj tsis hlub koj tsis yuav ces ua twb zoo hais na. Tsis yog koj mus tom ntej pom tus zoo tshaj lawm los ua cas? Kuv hnov lus paj lus cua, hnov cua ntsawj tuaj puag nram qab ha lawm lauj. Tuaj tsis tau nto roob tab sis kuv hnov ploj loog li no seb puas muaj. Txiv, yeej tsis muaj kiag li na. Peb cov tub rog no mas yuav tsum dawb dawb huv huv mas thiaj li tsis raug tuag. Koj tseem mus tham hluas nkauj ua dog ua dig thiab ces yus tsis khoo lawm no lauj. Foom txawj los tham li ntawd rau niam tais yawm txiv, lawv yeej paub dog dig lawm tias Foom yeej mus tham hluas nkauj heev, tab sis lawv tsis tau tham qhia rau lawv tus ntxhais uas yog Foom poj niam paub. Ces ua ntej yuav mus ntawd ces niam tais yawm txiv thiab hlob Tsav Ntxawg los yog dab laug Tsav Ntxawg nkawd twb cem cem Foom tias kom mus ib ob lub hlis yuav tsum los saib vaj saib tsev, noog moo ntsoov rau tom qab ho yuav muaj poj niam me nyuam tub se lawm. Foom teb ua aws ua aws xwb, mus lawm tsis los no. Ces muab hais li los ces Foom mus nrog rau tus hluas nkauj ntawd nyob tau ib xyoos nkaus lawm lauj, ces txawm tsis txawj pov hwm ces txawm cia li muaj me nyuam thiab lauj. Muaj me nyuam ces nim no plab niag me nyuam loj zuj zus tuaj, ces cov niag tswv tsab hais hais Foom ces Foom txawm cia li nyiag yuav niam yau no los mas. Txawm yuav tau ib tug nyuag npua ces coj mus thov cov tswv tsab tias, Li cas los li ne, qhia rau nej, kuv yeej yuav yuav qhov no ces kuv niam yau qhov no nws yeej nyob muaj vaj muaj tse rau qhov no lawm. Kuv los qhov chaw nyob yog qhov no ntau thiab xwb ces kuv yuav ib tug tsiaj li no coj los tua rau sawv daws noj ib pluag, nej ua siab loj, tus me nyuam ntawm kuv poj niam no lub plab ces yeej yog kuv roj kuv ntshav na. Hais no rau nej, qab num hauj lwm tseem ntau thiab, kuv twb mus hais rau kwv tij os, kuv niam kuv txiv lawv niam txiv lawv nyob puag pem toj siab ho deb deb, kuv ho chaw nyob ces ho los raws cov dab laug cov neej tsa thiab xwb no ces npaj tsis tau lub caij nyoog, nrhiav tsis tau kev txwj laus neeg tuaj nrog nej sib tham, tab sis khuj rau nej ua siab loj. Txawm li cas los kuv yuav yuav xwb na, tus me nyuam no yeej yog kuv roj kuv ntshav, yog kuv tug. Hais li no rau ces lawv kuj tias ua li los mas, tsuav koj ho hlub koj ho lees tias yog koj poj niam lawm, es peb saib kom lwm leej lwm tus kom tsis txhob ntxi ncauj ntxi muag lub sij hawm koj mus ua hauj lwm deb lawm. Txij li ntawd los ces lawv sawv daws teb chaws yeej paub tias Riam poj niam no ces yog Foom poj niam. Tab sis mas ho tsis tau muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv tuaj nres hlav khov khov no na, ces nws pheej nyiag yuav li no xwb lauj. Ces thaum nws niag niam yau no muaj yug tus me nyuam ces Foom txawm cia li tsis los tau ib xyoos nkaus lauj. Ces nim no nkawd tus me nyuam tom tsev thiab poj niam tom no los muaj muaj mob muaj nkeeg thiab lawm ntev tsis los ces ib sij ib tsab xo rau ces ua cas tso xov los lawm ntsiag to. Nyob nyob ces niag dab laug Tsav Ntxawg no ho mus puag tim dab laug Npis lawv. Nim no nws tus dab laug ces mus txog rau tid ces tus dab laug Npis ho tsis nyob mus hauj lwm lawm. Ces thiaj li hais rau niam dab laug tias yog dab laug los no ces kom dab laug nim no mus hauj lwm no yog mus pom niag Tub Foom no ces kom Tub Foom los saib vaj xyuas tsev thiab ua cas tuaj lawm tsheej xyoo yuav tsis los. Sawv daws yeej ua tub rog ua hauj lwm ib yam thiab xwb. Ua cas luag txawj mus txawj los vaj los tsev los saib poj niam tub se ho ua cas Foom mus lawm yuav tsis li ntsiag twb tos li no. Twb tom qab no ces tus dab laug Npis mam li sau ntawv tso xov tuaj rau tias, Yij Tsav, qhia rau koj, koj niag Tub Foom niag vauv Foom ntawd ces tuaj yuav peb tus tub thab ham ntawd tus poj niam lawm las as. Xyov puas hais rau nej paub tab sis mas nws twb yuav npua, twb hais peb ob peb tug nyuag kwv tij ntawm khaib no ces twb mus nrog lawv noj ib pluag mus hais rau cov niag tswv tsab hais tias li cas los nws yuav yuav xwb, es kom lawv txhob txhawj, nyob nyob tso nws mam li los hais cov coj, lawv mam li tuaj khuj cov neej tsa cov tswv tsab ntawd ib los, tab sis tsam no nws qhov nws hauj lwm tom niam nab ces kuj kub ntxhov ntxhov ces nws thiaj li tsis tau hais xwb no. Ces qhov no ces kuv twb mus noog cov niag kwv tij ces lawv yeej twb tham hais tias Foom twb yuav ib tug npua coj los tua rau lawv noj los. Hais li ntawd rau nej paub os, seb neb tej zaum nej twb yeej paub lawm los kuj tsis paub lauj. Tso xov li ntawd tuaj rau niag dab laug Tsav Ntxawg ces dab laug Tsav Ntxawg txawm los nug niag kwv niag niam ntxawm Pov Lis tias, Niag kwv, neb puas paub tias neb niag vauv Foom mus hauj lwm rau tod mus ua li cas na? A, yog xyov a, seb nej thaum ub nej ua thab ham seb yog ua li cas ua cas vauv no mus lawm tsheej xyoo yuav tsis los tsev li. Ntxhais lub nyuag neej no tej tsiaj tej txhu ib puas tsav yam ces cia rau kuv xwb xyov li tiag. Ntxhais yuav txiv los cuag tsis muaj txiv, lub me neej ces cia yus xwj fab tag nrho thaj tsob tag nrho xwb nyuaj tas npaum no. Niag hlob txawm hais tias, Kwv, hais no rau koj, kuv noog dab laug Npis, dab laug Npis hais tias Foom mus rau tod ces Foom cia li mus tiv lawv ib niag qub poj niam rau tod, mus nyob nyob ces twb muaj ib niag me nyuam no tiag. Es qhov nws tsis los tau ib xyoos li no ces nws niag poj niam tod los tau lub chaw so lawm thiab nws muaj vaj muaj tse nyob rau tod ces nws tsis los lawm. Ces nws yeej npaj qwb qees hais tias yuav los nrauj koj tus ntxhais ces yuav mus nrog tus tod nyob no a. Niag vauv dev no na, tseem ua li no thiab mas tsis tau kiag. Ces nkawd txawm tso xov mus rau tus phauj Ntxheb los sis tus yij Ntsuab Yias nkawd hais tias seb Foom puas mus saib nkawd pem tsev li. Yij Ntsuab Yias nkawd txawm ho tsis mus saib. Nyob nyob lub xyoo ntawd noj peb caug ces tus muam Ntxheb thiab yij Ntsuab Yias nkawd txawm tuaj saib uas tus tub tus nyab uas yog Foom no los sis tuaj saib dab laug lawv no los mas. Tuaj txog ces ho tuaj pw hauv dab laug Tsav Ntxawg. Tuaj pw rau hauv ces dab laug Tsav Ntxawg txawm tias, Muam thiab yawm yij, tham li no, Foom ho tuaj nrog nyob nyob ces ho yuav kwv Pov Lis niag ntxhais no, lub neej yeej sib qua tag tab sis wb muab rub los nrog wb nyob no, kuv ho muab xa mus ua tub rog li no lawm tab sis tau ib xyoos li no tsis los tsev li, puas los pem tsev, puas los saib nej li? Yawg, niam yuav los li na, nws muaj poj niam nyob rau no, yuav los ces tsis los ntawm nej no xwb, peb cov niag ua niam ua txiv xyov ua cas nws tsis kam los li. Ces txawm muab tham qhov nyuag teeb meem no tag ces ho mus noj mov rau nram nws tus cuas los sis yog dab laug Pov Lis no. Dab laug thiab niam dab laug cem, Phauj Ntxheb na, koj cia li hais koj tus tub no yuav kuv tus ntxhais cia li tso ua nas qhuav noog nkig khab theeb tim puas tsheej xyoo tsis los saib vaj saib tsev li. Tshuav ob tug peb tug me nyuam li no los cia rau wb, tej tsiaj tej txhu ib puas tsav yam mov noj liaj teb los tso rau wb xwb. Yuav vauv es yuav tso tseg li no xwb ces hais li no rau neb ntev tsis taus li lawm na. Tsam no nkawd los tsis paub ces nkawd tias ua li mam li tso xov rau kom los saib wb niag laus thiab, los li cas los wb mam li ho nrog qhuab qhuab qhia qhia ntuas rau. Ces txawm tag li no thiab xwb os. Nyob nyob ces Tom qab no ntshe twb yog tawm lub niag caij luaj luaj teb ntawd lawm ces Foom mam ho los, mam li ho los ces Foom poj niam chim chim ces tsis pub Foom nrog Foom poj niam pw tias tsam Foom mus mob kaj cees lawm. Foom los muab Foom poj niam mos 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 ces muab nyob ib hmos ces tag kis ces Maim quaj quaj rau Maim niam thiab txiv tias no Foom siab siab phem mus lawm tsheej ib xyoos ntau no twb tsis los li. Nej ua tib zoo noog seb Foom puas yuav kuv lawm. Yuav ces hais kom tseeb, kom rov qab los vaj los tsev los nim no saib peb thiab, ho yog hais tias Foom ho yuav tsis yuav lawm los qhia ncaj. Lub neej no dhuav dhuav siab li lawm. Nws mus lawm tsheej xyoo lawm tuav nws lub npe tias yog nws tus poj niam xwb os. Nim no yeej tsis tau nws lub xub ntiag, tsis tau nws txoj kev hlub kev sov siab li. Hais li ntawd ces niam tais yawm txiv txawm nim no tab meeg taug kev tawv tom tsev tuaj nrog Foom tham no, tuaj noog vauv Foom tias Foom, koj lub luag hauj lwm yog mus li cas lawm tsheej kaum xyoo ntau li no koj tsis los tsev na? Ua tib zoo qhia los sob, yog koj muaj tus tshiab lawm los qhia, koj ho tsis muaj los qhia. Niag koj nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paus, koj mus tom ntej muaj tus zoo tshaj lawm koj muab kuv tus ntxhais tso tseg los ua cas? Koj puas paub na, thaud na, koj yuav kuv tus ntxhais no na kuv yeej tsis sau nqi mis nqi no ntau na, tiag tiag peb sau plaub choj, hlub koj lub qhov muag ntawm koj sau ob choj xwb na. Hais li no rau koj, no koj niam koj txiv ces tsuas them tau ob choj thiab tus npua tuaj los ua tshoob rau peb noj xwb na. Koj lub neej tuaj nyob rau qhov no tag nrho ces yog hlob wb ua tus muab tag nrho xwb na. Me tsiaj me txhu pam vov lev puas loj kaub tais diav ua vaj ua tsev yog wb ua tag nrho xwb na, lub neej no tsis yog koj lub na. Yog koj hais tias koj yuav tsis yuav kuv tus ntxhais no ces ua tib zoo hais. No tham plig plom plig plom ces niag dab laug Tsav Ntxawg los sis hlob Tsav Ntxawg ho mus hais Foom thiab ces lawv sawv daws mus tod. Hais ces Foom xauj cawv rawv Foom ob ceg xwb las, Foom tias hauj lwm ntau ntau xwb, txhob dag dag li ntawd, luag tej mus txawj los vaj los tsev na, ua cas koj mus lawm tsis los li? Koj mus lawm tsheej xyoo no tau nyiaj li cas, koj nqa li cas rau poj niam me nyuam? Twb tsis laib nyiaj li. Ua cas luag tej nyiaj hli tsawg los luag tseem nqa tau poj niam me nyuam, koj tsis muaj? Niag chaw siv hlob hlob mus ces haus haus luam yeeb thiab ces haus yuav luam yeeb haus tag xwb. Dab laug Tsav Ntxawg thiab yawm txiv nkawd ces muab niag tshob tib cuam, zaum no koj mus na, yog koj hais tias koj tseem yuav peb tus ntxhais no thiab ces mus peb lub hlis ob lub hlis los ib hlis ntau rov qab los tsev na. Yog koj tseem coj koj tus cwj pwm qub xwb, txhob tu siab os, ib tsam koj lub neej kub hnyiab na. Ua li ntawd los mas, kuv yeej tsis muaj dab tsi os. Lub neej txom txom nyem, qhov kuv lub neej los txog txij li no los yog muaj dab Tsav Ntxawg neb los pab kuv xwb thiaj li mus txog li no, mas kuv yeej tsis ua phem li cas rau Maim na. Kom kuv poj niam nyob los nej ho twb nyob qhov no ces pab saib pab xyuas pab nthe rau. Txawm nyob tau ob peb nyuag hnub ces Foom mus lawm no. Foom txawm mus lawm ces ua cas Foom tsis los thiab lauj? Ces tsam no ces lawv muab sib noog sib noog ces yog Foom yeej mus tiv tus poj niam tod lauj, tus me nyuam tod los yeej loj thiab, nws tej nyiaj txiag ub no ces khwv tau ces yeej muab coj los rau tus niam riam tod lawm xwb. Tau mus lawm ces tsis nco qab lub neej qub qab rau rau tom no li qub li lawm lauj. Yawm txiv Pov Lis nkawd ces nyuaj nyuaj siab ces thiaj li mus noog noog cov niag tub rog ntawd ub li no. Ces noog ces lawv thiaj li qhia tseeb tseeb tias yeej muaj tseeb na. Foom yeej mus nrog tus niam riam ntawd nyob ua niam txiv los tau ob lub xyoos no lawm tiag. Twb muaj ib tug me nyuam li ntawd lawm. Tus me nyuam ntawd los Foom yeej lees tias yog Foom tus. Foom yeej tsis los pw tim khaib, yog los ze li no ces Foom yeej los nrog lawv pw ua ntu zus li no lawm xwb. Mas Foom yeej hais tias Foom yeej yuav los mus nrauj Foom tus niam tom no tso. Nrauj tag ces mam li kom kwv tij lawv tuaj ua ib pluag noj rau cov tswv tsab tod ces nws yuav nrog tus tod nyob xwb ces yuav tsis yuav Maim lawm. Piav tseeb tseeb li no rau Pov Lis ces Pov Lis thiaj li tau los mus sab laj rau tus hlob Tsav Ntxawg tias, Tij laug lauj, kuv yeej muab noog tau tseeb tseeb ces yeej muaj tseeb muaj tsum li ntawd lawm. Nim no tus vauv dev no na, lub neej yuav tsim txiaj yuav zoo yog wb pab rub tes xwb. Tsam no cia kuv tus ntxhais tej me nyuam khab theeb tim puam, ua nas qhuav noog nkig, noj hno ntxuag kua muag zoo li no xwb ces ua li no na, ntshe kuv yuav uv tsis tau lawm na. Kuv nrhiav kev cai rau. Hlob Tsav Ntxawg xav xav ces hlob Tsav Ntxawg tias, Ua no, yog li ntawd ces ua siab ntev me ntsis na, ua siab ntev tso kuv mam nrhiav noog los sis kuv kom kuv dab laug Npis mus noog kiag soj, seb Foom yuav yuav tus twg tiag tiag puas muaj tseeb li ntawd. Hais li ntawd rau ces tias, Ua li ntawd hlob koj noog kom sai na. Ces nws txawm cia li tso xov kiag rau dab laug Npis. kom dab laug Npis mus noog kom tseeb tseeb kom noog kiag tias muaj neeg txheeb ze tias seb nws hais li cas no na. Ces zaum ntawd ces tus dab laug Npis no thiaj li mus hais kiag Foom ntag. Foom tuaj hauj lwm ces txawm noog kiag tias Foom, ua li no, qhov no lam noog koj, koj pheej nrog riam tus poj niam nyob nyob li no koj puas paub tias koj yog ib tug tub rog, koj yog ib tug nom lawm no los mas? Es koj nrog tus poj ntsuam no nyob nrog nws pw, koj puas tau tuaj ua ib pluag noj rau cov tswv tsab lawv puas tau paub tias neb yog niam txiv txij nkawm? Riam tias, yog kom kuv niam kuv txiv lawv tuaj lav mas tsis muaj, tab sis mas kuv twb tua ib tug npua, twb hais lawv tag ces lawv thiaj li cia wb nyob ua niam txiv, es wb yeej nyob li no. Yog li no koj yeej yuav nws npov los koj tsis yuav? Ob, hais li no rau koj ua hlob lauj, tej zaum kuv yeej yuav tus no na. Es yog li no ne, hnov tias koj twb muaj koj ib tug niam loj nram zos lawm thiab no, yog li no koj yuav yuav tus no los koj yuav tus nrad thiab, yog yuav ob tug? Nws tias, ub, tus nrad mas tej zaum xyov kuv puas yuav los, yog tus nrad paub tus nrad tsis yuav kuv ces kuv yuav muab tus nrad nrauj tso kuv xum yuav tus no thiaj nyob ze chaw hauj lwm. Puas yog mas? Yog li no koj yuav tsum hais kom tseeb na, peb yuav muab paj vav mus, yuav nce xab nce nai rau koj, es koj yuav tsum rau koj poj niam me nyuam npe rau hauv cov paj vav hauv kom tseeb kom meej, seb koj yuav rau tus no los koj rau rau tus nrad. Yog tus nrad cuaj kaum los koj yuav nrauj ces koj txhob rau tus nrad, koj rau tus no xwb os. Ces txawm dag tias yuav muab xab muab nai rau Foom ces Foom ces ua li hais qaug quav na, Foom tias, o, yog li ntawd ces hlob Npis lauj, tham li no rau koj, tej zaum kuv txiav txim siab mus muab tus niam loj nrauj tso kuv los mus yuav tus niam yau no, rau qhov tus niam yau no txawm tias nws muaj me nyuam coob zog los kuv ho los nrog nws nyob qhov no ho swm thiab nws ho txawj hlub kuv dua. Ces tej zaum kuv yuav txiav txim siab yuav tus no, yog hnub twg sau paj vav li cas no los hais tso kuv mam li muab nkawd paj vav los rau rau. Tab sis koj tus no sis neb puas tau ua tshoob ua kos, nais npab nais xoo puas tau paub lauj? Peb yuav ntaus thwj hauv nais npab kom lawv paub hais tias koj yog lawv neeg lauj. Ub, yog li ntawd mas xyov li lauj, cia kuv mam li khiav los sis kuv kub siab khiav cov ntaub cov ntawv no, koj yuav ua sai na. Hais li ntawd, ua li tau muaj peb plaub hnub rau tom qab nws xav xav rov qab nug Foom dua tias Foom, koj puas yuav nrauj koj tus niam nram ub nrad na? Hais kom tseeb. Nim no muaj cov kwv tij tso xov tuaj lawm, tsam no lawv paub hais tias lawv yog koj tus niam loj nrad paub tias koj muaj niam yau pem no lawm, mas lawv yuav ua plaub tuaj rau peb hoob kas no na. Mas kuv yog koj kwv koj tij na, kuv yog koj tus hlob tus nais kiag. Kuv hais rau koj tias seb koj puas tau qhia qhov koj yuav niam yau no rau koj tus niam loj thiab koj niam tais yawm txiv dab laug lawm nrad lauj. Yog koj qhia lawm no mas nyaj tsis nyuaj luaj twg, koj tsis tau qhia sis lawv ua plaub tuaj sis koj qhov teeb meem pem no peb tsis nres na, rau qhov koj tus poj niam pem no los qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg. Peb cov hauv khaib no peb tsis tau paub hais tias koj thiab nkawd yog niam txiv txij nkawm, tsuas koj nyiag mus nrog pw xwb. Thaum ntawd ces Foom xav xav ces Foom tias, Ub, qhov no mas kuv tsis tau qhia rau lawv lauj. Yog li no ces koj yuav tau mus thov seb koj yuav mus hais li cas rau neej tsa, yog koj mus nrauj ces mus nrauj. Hais li ntawd rau Foom ces Foom nyuaj nyuaj siab tau ob peb nyuag hnub ntawd lauj ces niag dab laug Npis no txawm tso xov kiag los rau nws tus yawm yij Tsav Ntxawg tias, Yij Tsav, kuv muab nws dag, kuv noog kiag nws ob lwm, kuv hais tias yuav muab lawv cov paj vav poj niam me nyuam coj rau hauv xis vab paj vav es yuav nce xab nce nom rau nws no ces nws qhia tag lawm. Nws hais tias tej zaum nws yuav yuav tus pem tso, nws yuav los nrauj neb tus ntxhais no na. Kuv yeej noog kiag ob zaug lawm, mas nws hais tseeb tseeb li ntawd, nej yuav tau ceev faj. Tej zaum nws yuav tsis yuav neb tus ntxhais lawm tiag os. Tus pem no mas nws yeej los nyob los nrog pw tus me nyuam tom qab no yeej nws roj nws ntshav lawm ne. Dab laug Tsav Ntxawg npau taws ces thiaj li tuaj hais rau tus kwv Pov Lis tias, Kwv na, dab Npis hais tseeb tseeb li no rau kuv lawm ces hais Maim los tom tsev no sib tham. Ces mam li qhia rau Maim tias, Maim, koj tus txiv mus lawm ntev ntev li no ces yog nws mus muaj niam yau lawm na, twb mus muaj ib tug me nyuam tau ib xyoos no lawm. Mas nws tau hais khov kho rau lawv cov thab ham ua ke hais tias nim no nws yuav los nrauj koj, yuav tsis yuav koj no lauj. Ua li no koj puas tseem yuav Foom lawm? Thaum Maim paub li no mas chim chim Maim tu siab heev lauj. Nws tias tos khuaj los tsis kam los nrog kuv pw thiab, nws tsis los li no los ntshe mus muaj dua tus tshiab li no lawm. Maim chim chim ces Maim txawm hais rau hlob thiab hais rau Maim txiv lawv tias, Ua no na, yog nej twb paub tseeb npaum li no lawm, Ces nej coj kiag kuv mus saib kiag kom pom, saib kiag kom pom tso, yog kuv pom ntawm kuv lub qhov muag tseeb tiag tias Foom mus muaj niam yau lawm ces kuv tsis yuav. Dag kuv nyob tos nws tau npaum li no lub xyoo, me tub me nyuam tej tsiaj tej txhu no kuv yog tus tu xwb, nyuaj kuv tag npaum li no. Yuav txiv es tau lub nyuag npe nrog yus pw xwb es yog yuav ua dab tsi lawm, twb saib tsis taus muab yus tsuj nthia rau qab xib taws lawm ces kav liam, es kuv tsis yuav Foom lawm. Txawm yog phauj tus tub los hais li no rau nej na, puas yog peb cov hluas xwb, nej cov laus ces kav liam. Nkawd ob tug tias, o, yog li ntawd ces yuav tso xov rau Yij Ntsuab Yias nkawd. Ces ho tsis muaj neeg dhau rau pem nkawd ces ho tsis tso laib xov mus rau tus muam tus yawm yij nkawd thiab lauj. Ces nyob nyob ces Foom tus poj niam chim chim ces txawm hais rau Foom yawm txiv uas yog Pov Lis na, txiv, cia cov me nyuam rau kuv niam lawv zov tso, taug kev tawv mus saib seb puas yog Foom mus muaj niam yau tiag no. Ces nkawd txawm tuaj mus na, tuaj mus rau puag tim uas tus hlob Tsav Ntxawg tus dab laug Npis no tuaj mus so rau tim nkawd tsev. Tuaj mus so rau tid ces Maim thiab Maim txiv nkawd thiaj nug tseeb tseeb tus dab laug no tias, dab laug, puas muaj tseeb li hais? Muaj tseeb tseeb os me ntxhais. Kuv ua nej dab laug ces kuv ua hauj lwm rau hauv los mas. Foom lawv yog cov tub txib tub txuas ces yeej muaj tseeb os. Xub thawj kuv niam ho tsis paub tias Foom yog koj tus txiv no, tab sis tom qab no ces kuv yij Tsav Ntxawg mam qhia tias Foom yog koj tus txiv no ces kuv yeej saib xyuas kuv yeej nthe nthe los thiab kawg, tab sis mas nws mus tid niag hluas nkauj tshiab niag poj niam tshiab tod lawm ces tig tsis tau lub siab rov qab los. Kuv twb noog nws ntau lwm los nws tias nws yuav los nrauj koj xwb, nws yuav tsis yuav koj lawm. Muab noog tej no paub qhov tseeb tag, tag kis ces tus dab laug Npis no thiaj li coj mus saib tus poj niam yau ntawd vaj tse tib si. Ces mus txog ces tus niag poj niam yau uas npawg Riam niag poj niam no nyob hauv tsev ho Foom mus hauj lwm lawm. Ces nkawd mus txog mus xauj vaj xauj tsev mus nyob tham li tus tsis paub dab tsi li. Ces ua li koj tus txiv mus dab tsi lawm? Kuv tus txiv twb tuag lawm. Ab, es kuv twb niam hnov tias koj twb muaj dua ib tug txiv tshiab no ne yom? Yog niag ntawd es lam tuaj nrog kuv nyob xwb, nws twb tsis tau coj kwv coj tij coj niam coj txiv tuaj sib hais tab sis mas wb yeej nyob ua niam txiv txij nkawm, tus me nyuam no yog nws tus lawm tab sis mas xyov hnub twg nws mam li coj kwv coj tij tuaj hais rau cov kwv tsab no. Muab qhia tag li no ces thaum ntawd ces Maim ces kub ib puas lauj. Ces Maim txawm tias, koj puas paub hais tias koj tus hluas nraug no ces yog kuv tus txiv na, yog Foom na puas yog? Es koj puas yuav nws? Nws tias, ub, tsam no kuv tsis yuav, yuav lam dim na, es koj txawm yog nws tus poj niam nram zos ntag. Kuv yog los mas, kuv lawv qab no ces yuav tuaj saib neb lub neej ntag ho. Koj yuav tso ces tso, yuav tsum ces tsum na. Ob niag ces sib ceg sib ceg ces leej txiv uas yog Pov Lis no muab chua los lawm. Muab chua los ces hnub tom qab ces kom dab laug Pov Lis, dab laug Npis no hais Foom kom los rau tim dab laug tsev. Ces Foom tsis paub dab tsi, ces Foom cav qab ncaj qha los rau tim dab laug Npis tsev, ces los txog ua cas poj niam thiab yawm txiv nyob rau tim no lauj. Foom mas txhawj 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 ces ncig tawv twg tom ub tom no yuav khiav. Dab laug Npis txawm cem Foom tawg nto tias koj tseem khiav tsis tau na, koj poj niam lawv qab tuaj lawm. Ces npaj no yawm txiv nkawd tuaj ces thiaj li noog Foom tseeb tseeb ces Foom tias Foom tsis muaj poj niam. Ces tsam no ces Foom poj niam uas yog Maim no txawm hais kiag rau Foom tias Foom, cas koj yuav dag ua luaj li? Hnub no na kuv txiv wb twb mus saib kiag koj niag niam yau tid na, tus me nyuam tom qab no yog koj tus kiag lawm na. Nws yeej lees kiag lawm na, koj tsis ntseeg koj mus noog me, seb koj yuav kuv los seb koj yuav nws na, koj tsuas xaiv tau wb ib xwb na. Yog hais tias koj xaiv nws ces lub neej nram tsev ib puas tsav yam me tub me nyuam koj tsis txhob kov li lawm ntag. Tso tseg tag nrho li ntawd, koj lub neej pem no muaj li cas koj nyob koj pem no na, kuv tsis yuav koj lawm. Tab sis hais li no rau koj, koj yog kuv tus phauj mus yug xwb na, koj tuaj nrog peb nyob nyob koj cia li ua no rau kuv, yuav kuv xwb. Koj hais tias koj tsis yuav kuv los kav liam, tab sis mas tej zaum rooj plaub no kuv tsis xaus na, kuv yuav ua plaub mus rau koj niam koj txiv lawm na, kom puas tag tej laus puas kom txog wb tib si ntag. Ces Foom cav thov thov tias, qhov no tiag nrub koj deb lawm, qhov no mas kuv lam nyob ua si xwb, li cas los kuv yuav yuav koj xwb na, koj ua siab ntev. Thaum ntawd ces yawm txiv muab Foom tshob teb cuam muaj muaj ceem ces tias kom Foom cia li tawm kam. Dab laug Npis twb nyob qhov no, tus loj thiab dab laug Npis, ces kom tawm kam no ces nws ho tsis kam tawm. Ub, qhov no nej twb rub rub tau kuv los nyob txij li no mas kuv tsis tawm los. Tsis tawm los tsis tawm, Dab Npis koj twb nyob qhov no na, phav 10 hnub rau Foom mus nram zos na, mus daws tej teeb meem no. Ua li no mas yog phav no ces kom nws sau ntaub sau ntawv phav rau peb. Hais li ntawd rau ces tias ua li ces tag kis wb ob txiv tub wb mus tsev ua ntej lawm na, ces neb ua ntaub ua ntawv tag rau Foom ces kom Foom lawv qab los tham cov lus no kom tag tso. Hais li ntawd rau dab laug Npis ces dab laug Npis tias ua li ntawd los mas. Ces nim no Foom ua nrog ua dig li no ces hmo no ces tsis pub Foom thiab Foom poj niam loj nkawd pw ua ke los. Dab laug Npis txawm muab Foom ntiab mus tsev tias koj mus tsev, xyov koj yuav yuav nim no yawm yij nkawd tus ntxhais no los xyov tsis yuav, neb lub neej puas yuav txog twg. Ces kav tsij mus sau koj tej ntaub ntawv la phav ib ob hnub tso nej mus tham lus kom tag, koj yuav yuav los tuaj kuv mam pub neb pw ua ke hauv kuv tsev. Ho hmo no ces tsis pub pw na. Ces cem li ntawd rau Foom ces Foom txawm rov qab los tsev ces ntshe los nrog nws tus niam yau pw lawm los kuj tsis paub los hmo ntawd.